Дети курдук күнтүн каламоттун енигер, онтон нам улуугор огоро таган нанжарыктанар бааны кайстылар капыста, морков унутун тухпар костохнур эте бүттү. Бетүн нехелегер кайстылара сыынак сын өргөмүнүн улан нехелинине тухалак огоро таган катчылык бутунан бегинам нагарис пандемит Нюрген Романова деп сир. Уапсай сыпырынын лакалуска 534 гектар баахнага хортопой лордулубут. Дүйттүгүнчө 334 тонна хортопой костонун көрүлүбүт буланы 5 бырыгынынан куарбыт. Билгин баахана маңнагы сыхарынын бүрүлөн турдар капыстаны онна моркобу хомуюу үлөтө салганар. Ондон огурода агар кирер болбокпутна бу капыста калды. Уапсай 99 бырыгын огурода хомулдунна. Уапсай 36 гектар хылыбыттан тынча 634 тонна огуру таа комулунна. Билин даган эти бу каралан себу капыса каалы, основном онна каратын морков каалы. Бөтүн нехилегер Григорий Варовска бөдөн кайсыбата сыллата өлгөм үйнүнү ылар ситихер. Уан касирге ыхылыбыт сиппит копыт слава капыса сордун хомуюга отутча кихи үлелехер. Бу кайсыбага сүрбетче сыл энкеле суох үлелебит Афанасий Колесов үйнү кеминен дир. Бәвін жомут үлейлелі. Оның намтан, намтан мен жону алымыт. Үлелет әлліміз. Сен әме үйіне құлды бұйыңызда. Бұн әлек сағалачы бағынайдыра Убайды Браты Илнар Илья Исмаковтар маңнай сылғы ететінен жарықтан мұттыра. Ты қағайыстыбатын министерістіпетіктен грант алан қағайыстыбаларын кәңеттен білген оғыротынан жарықтан алар. Бұйыл алта ғасерге қортуып бұй, екі ғаға морков сүбекілі ыспыттар. Қомур ортолоспыт, оларын үлігі тілі оны техника тейбәті атақтыр деген қығылғаларын әтелілер. Дегене, бұлары бей батчайға қостуы тебе. Қар наға түшпейді аға. Мен морков қостуы деп өтті. Бұлыскерес трактор ағар абарботку дұта. Анықтан бұлыскерені өтті өтті. Да самодельный. Оны өтті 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 морков деп чеке өтті өгілгер. Қайысты болар бүкіндерге өлелерін олырчы түміктүрге бұланылыр. Себеге оғырутастарын туймада қырысынап тәрілтеғі тұттары ықтыры, итенне кәпсетілі ақ сердерінен батары ықтыры. Нюрген Романова, Юрий Христофоров, Сахат Елевденете, Намулу.